bantase ayihlalani phansi yabona i-fraud bantase ayimfuna umuntu ophaphayo ayimfuna umuntu ophaphayo bantase because the minute uphapha uzobhaqwa mamelani bantase into yenzekayo so kukho umfana apha ku-social media he's from Limpopo ulentoza kuthiwa ngulamaswiti okanye ngugagashi something like that yabo if usearcha gagashi I think uzamfumana or if usearcha lamaswiti uzamfumana sonke ngokubandase umfana i-lifestyle yakhe I think unemoto ezininzi bantase and imoto zakhe yazibona into yobana zimoto zangoku ayingomntu othi hayi une-Cressida yango-87 aphinde abe ne-Uno yango-96 zezimoto zangoku bantase ayishapu indlu yakhe bantase indlu yakhe inhle ngaphandle nangaphakathi indlu yakhe nempukane xa zidlulela lezi ayibona into yobana ayihlalwa mpukane leya indlu yakho bantase ayishapu bantase and then ke ngoku wazosayina umfana ngokuthi xa imane evela apha kwezi socials bantase avele esikime emanzi akanxibi ento esizinxibayo thina unxiba kweza shop zo Black Coffee bantase unxibe ezateki zo Louis Vuitton singekafika apha sawa yaqonda bantase ukulo level hayi ke bantase niyasazi masitheni sangena kwi-comment section don't know mana ye so umfana bethanda ukwenza live like ngumfana beyi-content creator yabo ethanda ukwenza live and all of that yabo sangena kwi-comment section sathi wena there's no way wena there's no akutsho mna kanti asikutsho nina kutsho nina because mna soze ndizithethe zonto bantwini nathi nina nto yokubana wena there's no way wena nto yokubana awenze fraud because uyithatha imali yothenga ezimoto indlu enhle kangaka uyithatha imali yokwenza yonke loo nto because wena uyi-traffic cop and as a traffic cop wena awukakadluli naku-25k wena usengaphansi ko-25k umrholo wakho so what do you mean nto yobana uyakwazi kwakho indlu enje kuthuleke kuthi tu yaba hayi mfana sana kade simchukumisile waza apha ku-social media wathi mamelana apha nini mamelana apha i-fraud ayiripotwa ku-social media xa ufuna uripota i-fraud hambe emapoliseni ungaziqheli kakubi thina sizongazityi imali zenu ngenxa yenu imali zethu ngenxa yenu yaba esenjenje umfana bantase esenjenje kuthi bantase hayi sharp bantase samyeka umfana simane sibukele simase abeko live bantase apha abantu imali yabona sharp chom yenzeke loo nto zathi Hawks sambamba buza uba ubanjelwa ntoni bantase ubanjwe namhlanje okanye izolo ubanjelwe into nokubana bathathe so unkosikazi wakhe allegedly unkosikazi wakhe ngumacala wakhe co-accused kuyo yonke le nto usebenza ebhankini ngaqonda then ke ngoku unkosikazi wakhe ujonga ezi account zo-deceased yaqonda xa efika kuloo deceased estate amane ikroba athi isekhona le mali amane ikroba athi isekhona ayibopheli 3 months ayibole imali abakafika abantu belixhego lomlungu uzoyikleyima le mali kuthiwa unkosikazi wakhe ayithathe ayitransferele kwenye deceased account nakhona kula deceased account mane uyijonga afumase kuba hayi nalapha imuvi bantase ayithathe ityulukutu ayifake i-accountini yomntu wakhe yava so bebesenza loo nto ke bantase kuthiwa in a period of a year andazi bathenga imoto ezingaphi yava kuthiwa le babanjwe ngayo ke ngoku kwacaba amapolisa nyanyani abafaka ezi boys ngayo batransfere i-1.7 million batransfera from this deceased estate bayifaka kulena bayisusa kulena bayifaka i-accountini yomfana ngoba bayisusa apho bayifaka tyulukutu kwa-Mercedes babuya nentshakraca AMG 1.6 million bantase batransferela mali just to go buy a car and not that they don't have cars they have multiple cars and not that zimoto zakudala zimoto zangoku every brand xa kuthiwa kuphuma imoto entswempu bayathenga yebantase kukunyoluko kunjani oko like hey bantase phofu sithetha nje ukuba ezi opportunities azikasweli okanye siyazoyika because noba nami ndithetha nje because I'm just like I don't think I would
ndenza ifraud enjalo just for me to go ndiyothenga imoto ndinemoto, uyaqonda. But ke asiyazi into nokubana abantu bacinga njani, and ke ngoku ne-understand abantu banepressure enga-understandekiyo, and i-understand le pressure yabantu yoba bafuna ufilisa abantu. Yabona la pressure yobana no, I want people to see into nokubana drive messages, I want people to see into nokubana hey, yabona loo pressure leyo yiyo linenzisa ifraud, yiyo linenzisa ifraud. Ndithetha nani nje, unkosikazi Sunset, indoda Sunset, kugcwele eGosimampuru, kugcwele eGosimampuru, bafake Sunset bantase, and ke ngoku bazoyolixoxa elo tyala kuthiwa nini na, baza-apply ibheyili nge-21. I-21 azikho ngoLwesihlanu, saze simbone Monday, because there's no way into nokubana bazamnika ibheyili ngoLwesihlanu. Kuzofika ngoLwesihlanu kuthiwe no kuzothola no i-status co-prepared kwathi sokubona Monday kanye that other week ngoLwesithathu banikwa ibheyili. Andase ifraud ayimfuni umuntu ophaphayo, ophendula yonke into le, oposta yonke into le, ofuna ubonwa, onala syndrome yoba abantu bazothini, onala syndrome yento yobana abantu ngifuna bathethe. Oh my dear, uzawubanjwa. Kuthiwa i-Hawks bantase bezimjonge kanje, zimthe wathi xa esithi 1.7 wathi 1.7 wayitransfera kule, wayithatha kule, wayifaka e-accountini yakho, thatha e-accountini yakho wayisakwa Mercedes, zapounce i-Hawks zathi nakya nqa kumfana. Ndithetha into ekhoyo mna eyenzekayo ngoku apha eSouth Africa. Ndithe kuni uba uyasearcha phaa uthi Gagash okanye uthi Lamasweet, uzombona lo mntu uthetha ngayo, uzambona lo mntu uthetha. It's just that mna andingomntu ke othanda analyze profiles abantu kanjalo, but nina nizawubona ezinye ke endingakhange ndizibone nozibone into nokubana umfana. And indlela skima ngayo bantase, thanda i-brands xelela Don't hey, but he commit a fraud. I report on social media, I report on my police in UFI. I was report on my police. You know what problem? To those, thank you for the compliments. Ulo wena, not a fire, my buzz. So not a farmer shake fire, my buzz, my mother. Memoir, you are. My memoir, my friend. Kuma kuri mimo ya kusuka ku Freedom Park ba yi rumile ku ita badge ya bands. Kuma kuri mimo ya ntwa ku khohlonere mimo ya munhu ya leyiwa, kuma kuri mimo ya le Freedom Park ba yi rumile ku ita badge, the big badge da. You know what I love about me? You talk, uvula, even mentally, like moya wami. Kasi messages na ngai, idila Adidas, na nga shiti. O kamba ni niketi press, mani abona leswa na ni kaso. Aso shaba shoko, wasona ka ngithole ku tsama ri kahle, ai tsama bana problem. Itozi kwate ku bvo. So shimitanda la ti Hawks, ona ile mali ya event se banga yele. Arkahle so ayile mali ya event ya helela ndzi komba ku ni kahle bazama no ku nyika mali ya 40,000 and losing chungu iba ya ko ile eka ni screenshot mi ya ni sa kwale ka ku hit Hawks i kombe mali yin'wana yo tala yele 40 utazi ku bvo mina ni nga ti ngali event ni le event yele akuna vumenemene vanhu vo hakela ni ndla yele kambe ya kwata loko kwatini yele ituzi ku bvo mambili yo biya 47 mambili yo biya bari mireni ai tazi vo mase ku teka se na ku check sa phone ni ku tlakula mfana kiti ntlangeriwa i mhaka ku tlako